Perahu. P dengan ra R dengan ahu, H dengan u, sama dengan ada sampan, sasam tambah m p, maaf ya ini masih di atas, sampah tambah a sama n dan garis 2, sampan, sasam tambah m p, maaf ya ini masih di atas, sampah tambah a sama n dan garis 2. Nomor 3, perahu, PEP, RARAHUHU, perahu, lompat, motor, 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 cepat, CECP, cepat, sama dengan 4, kapal pesiar sama dengan cruise ship. Cruise itu tulisannya cruise, lompat, SHIP, sip, cruise ship. 6, perahu layar. Ya, 6, perahu. Fatih tidak mendengarkan Fatih ya, ngomong terus ya, nggak bisa nih nanti. Nomor 6, perahu layar. 6, perahu layar. Nah, Kianu tulis sendiri, coba. 6, p. Apa hurufnya p? Yang udah tahu langsung tulis. Kakak Melati juga langsung tulis. P, RARAHUHU, perahu, lompat, layar, LAYAR, sama dengan tebalkan ombaknya, airnya dengan biru tua. Garisnya tebalkan dengan biru tua. Tebalkan semua garis ombaknya, garis airnya dengan biru tua. Nih, tebalkan semua garisnya. Ya, Miss belum semua. Semua garis airnya tebalkan dengan biru tua. Warnai air lautnya dengan warna biru muda, diarsir ke samping. Boleh nabrak biru tuanya tapi pelan-pelan. Warnai sampai Oke. Kalau sudah warna oranye kayak punya Miss gini, di antara layar dan tiang, di sebelah tiang dikasih oranye, di sampingnya kapal dikasih oranye. Nah, kemudian langit yang lainnya diwarnai kuning.